Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Angelia Hana Dilareli, NIM 1440118012. Di sini saya akan melakukan relaksasi napas dalam dan mengeluarkan sekrek pada batuk efektif. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Perkenalkan Bu, nama saya Angelia Hana Dilareli, senang dipanggil Suster Angel. Saya perawat dari Akbar Baitul Hikmah. Kalau saya boleh tahu nama Ibu siapa ya? Dina. Biasa dipanggil siapa Bu? Dina. Baiklah Ibu, kita pagi ini akan melakukan relaksasi napas dalam dan mengeluarkan sekret dengan cara waktu efektif. Tempatnya di sini, waktunya kurang lebih 10 sampai 15 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baiklah Ibu, saya tinggal sebentar ya, saya akan siapkan alat. Baiklah Ibu, di sini saya sudah membawa alat-alatnya. Di sini ada perlak, ada lap, dan ada sputum. Saya akan memasang perlaknya di badan Ibu. Maaf ya Bu. Dan lapnya juga. Baik Ibu, sebelum Ibu mengeluarkan sekretnya, saya akan mengajarkannya terlebih dahulu. Pertama-tama kita melakukan relaksasi napas dalam selama 3 kali. Ibu lihat cara saya ya Bu. Iya. 1 2 langsung dikeluarin kayak gitu ya Bu. Apakah Ibu bisa? Bisa. Oke, coba Ibu lakuin. Coba Ibu tarik napas 3 kali terus langsung dikeluarin ya Bu. Oke, bagus. Nah, setelah itu nanti hasilnya ini saya akan dibawakan ke lab untuk diperiksa apakah Ibu ada kelainan yang lain atau enggak. Iya. Oke, saya akan membereskan alatnya ya Bu. Baiklah Bu, bagaimana perasaannya Bu setelah kita melakukan relaksasi napas dalam dan mengeluarkan sekret dengan waktu efektif? Apakah sudah agak lega? Iya, sudah. Baiklah Ibu, besok kita akan berjumpa lagi di ruangan ini. Tempatnya di sini, waktunya sekitar 10 sampai 15 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Saya tinggal dulu ya Bu. Iya. Assalamualaikum. Salam.